пултӑр. Акӑ тепӗр эрне те вӗҫленсе пырать. Апла пулсан хӑнӑхнӑ йӑлапа иртнӗ кунсене аса илетпӗр. Иртнӗ ҫул республикӑри социаллӑ пурнӑҫпа культура тытӑмне аталантарма яракан укҫа-тенкӗ виҫи 30% яхӑн ӳснӗ. 38 миллиард тенкӗрен 49 миллиард ҫурра ҫитнӗ. Чи пысӑк ӳсӗм сывлӑх сыхлавӗнче икӗ хута яхӑн. Культурӑна аталантарма паллахи ҫултинчен пӗр хут ҫурӑ ытларах укҫа уйӑрнӑ. Ҫак эрнере Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн сессийӗнче иртнӗ ҫулхи хыснана еплерех пурнӑҫа кӗртнине тӗплӗн тишкерчӗҫ. Пӗлтӗрхи ҫулталӑк хӑйне евӗрлӗхне кашни пӗрлешӳ, кашни ҫын хӑй туйса курчӗ. Кӑшӑллӑ вирус халӑх хуҫалӑхне те, ҫынсен пурнӑҫне те кӗтмен улшӑнусем кӗртрӗ. Сывлӑх сыхлавӗн тытӑмне кӑна мар, экономикӑн тӗрлӗ енне пулӑшма тиврӗ патшалӑх шучӗпе. Усламҫӑсене чылай налукран вӑхӑтлӑха хӑтарни, пӗрлешӳсене ҫӑмӑллатнӑ кредитсем пани тата ытти те. Ҫак тӑкаксем республика хыснинчен хушма укҫа уйӑрма хистерӗҫ. Унсӑрӑн предприятисен шӑпи хальхинчен чылай йывӑртарах пулнӑ пулӗччӗ. Ӗҫсӗр тӑрса юлнисен йышӗ те паянхинчен нумай пысӑкрах пулма пултарнӑ. Республика ертӳлӗхӗ тата депутатсем вӑхӑтра кирлӗ йышӑнусем туни ҫак хӑрушлӑха самай чакарнӑ. Патшалӑх Канашӗн паянхи сессийӗнче улттӑмӗш суйлаври депутатсем хӑйсен пилӗк ҫулхи ӗҫне пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫак тапхӑрта халӑх пурнӑҫӗнче тата политика шайӗнче пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем сахал мар пулнӑ. Раҫҫей Президенчӗн суйлавӗ, Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн суйлавӗ, ҫӗршыв Конституцине улшӑнусем кӗртни тата ытти те. Патшалӑх Канашӗ те тухӑҫлӑ ӗҫленӗ. Унӑн ертӳҫи Альбина Егорова пилӗк ҫулта пилӗкҫӗре яхӑн саккун йышӑннине каларӗ. Вӗсенчен чылайӑшӗ социаллӑ пӗлтерӗшлӗ. Вӑл шутра ачаллӑ ҫемьесене ватӑсене пулӑшмалли хушма мелсем, амӑш капиталӗн виҫине ӳстерни, тӑлӑх тата ашшӗ-амӑшсӑр тӑрса юлнисене хваттерсемпе тивӗҫтермелли сертификатсем парассине ҫирӗплетни, пӗчӗк тупӑшлисене транспорт налукӗнчен хӑтарни, вӑрҫӑ ачисемпе аслӑ ӑрури тата ытти ҫынсене паракан тӗрлӗ енлӗ ҫӑмӑллӑхсем. Раҫҫей Патшалӑх Думине пирӗн депутатсем тӑватӑ саккун проекчӗ тӑратнӑ. Ытти регионсенче саккун ҫыракан влаҫпа ӗҫлӗ тӗлпулусем йӗркеленӗ. Ҫынсен шухӑш-кӑмӑлне тӗпе хурса ӗҫлес тесе халӑх итлевӗсем ирттернӗ. Улттӑмӗш суйлаври черетлӗ 50-мӗш сессире ҫавӑн пекех Патшалӑх Канашӗн депутачӗсен суйлавне ирттересси пирки те йышӑну турӗҫ. Вӑл авӑн уйӑхӗн 19-мӗшӗнче Раҫҫейри пӗрлехи сасӑлав кунӗнче пулӗ. Пилӗк ҫул каялла халӑх шаннӑ ҫынсем яваплӑха тӳрре кӑларнӑ-ши? Ҫынсем ыйтнине-хушнине пурнӑҫланӑ-и? Ҫакна палӑртас тӗллевпе Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин республикӑри уйрӑмӗ ятарлӑ форум ирттерчӗ. Унта паянхи депутатсен иртнӗ пилӗк ҫулти ӗҫ-пуҫне тишкерчӗҫ. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей ҫӗршыври чи йышлӑ парти кӑна мар, вӑл чи уҫӑ тата яваплӑ пулнипе уйрӑлса тӑрать. Суйлава хутшӑнакан кандидатсене малтан халӑх палӑртать. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей тӗп сасӑлав умӗнхи суйлав праймерӗ ирттерекен пӗртен-пӗр парти. Ҫак партирен суйланнӑ депутатсем тӑтӑшах суйлавҫӑсене хӑйсем тӑвакан ӗҫпе паллаштараҫҫӗ. Республика шайӗнчи форумра вара иртнӗ пилӗк ҫула пӗтӗмлетме тиврӗ. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗсем Алена Аршинова, Николай Малов, Леонид Черкесов ҫӗршыв шайӗнчи проектсем еплерех пурнӑҫа кӗнине каласа кӑтартрӗҫ. Ҫак тапхӑрта Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей пуҫарӑвӗпе тата парти пайташӗсем тимленипе тӗрлӗ проектсем хута кайнӑ. Чӑваш Енре те вӗсен пархатарӗ курӑмлӑ. 19 ача сачӗ уҫнӑ, кӑҫал тата тӑххӑр хута ямалла, ҫичӗ шкул ачасене хапӑлланӑ, часах тата иккӗ туса пӗтермелле. Ку ӗҫсем наци проекчӗсемпе шайлашӑнса пыраҫҫӗ. Ҫакӑн пек отчетсем те ҫитес вӑхӑтра районсен шайӗнче те, хуласен шайӗнче те тата ял тӑрӑхсенче те пулса иртӗҫ. Тӑтӑш халӑх ыйтать, депутатсем вот пилӗк ҫул хушшинче мӗн тунӑ-ха эсир тесе. И хӑшӗ-пӗрисен каламалли пур, хӑшӗ-пӗрисен тӗрӗссипе каласан каламалӑх те ҫук может быть. И ҫавӑнпа паян сире кирлӗ вӑл тесе шутлап, хӑйсен мӗнле ӗҫленине халӑха каласа пани. Чӑнах та нумай тунӑ ҫак пилӗк ҫул хушшинче. Вот. Эп те ҫак парти членӗ. Мана намӑс мар халӑх умӗнче калама эп ҫак парти членӗ тесе. Вӑтанмасӑр калама пултарап. Мӗн тунине те каласа парап. Пурне ҫемех каласа пама, паллах, пултармалла. Ну, ҫав вӑхӑтрах палӑртса хӑвармалла, ӗҫлемелли те эпир пока тӑвайманни те тумай. Халиччен татса парайма ҫивӗч ыйтусем те сахал мар. Парти пайташӗсем вӗсене пӗлеҫҫӗ. Сывлӑх сыхлавне, ял-хулана аталантарасси, спорт лапамӗсем тӑвасси, ҫулсем хывасси, экономикӑна ҫӗнӗ варкӑш кӗртесси тата ытти те. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫейӗн ҫӗнӗ проекчӗсем нумай енлӗ. Вӗсене пурнӑҫа кӗртесси парти пайташӗсен кӑна мар, пӗтӗм халӑхӑн пӗрлехи тӗллевӗ, палӑртрӗҫ пӗтӗмлетӳ форумӗнче. Авӑн уйӑхӗнчи суйлава саккунпа килӗшӳллӗн уҫҫӑн ирттерес тесе Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссийӗ семинарсем йӗркелет. Вӗсем политика партийӗсене те, уйрӑм кандидатсене те усӑ кӳмелле. Суйлав тапхӑрӗ ҫак эрнере пуҫланчӗ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗнче депутатсем кун пирки ятарлӑ йышӑну турӗҫ терӗмӗр. Тӗп суйлав комиссийӗн пуҫлӑхӗ Александр Цветков пӗр сасӑлав та йӑнӑшсемсӗр пулмасть тет. Ҫӗнӗрен йӗркеленнӗ йышлах мар партисем кӑна мар, вуншар ҫул суйлава хутшӑнакансен те питӗ тимлӗ пулмалла. Суйлав саккунне ҫӗнӗлӗхсем кӗртсех тӑраҫҫӗ. Паян эпир политика парти пайташӗсемпе Чӑваш Республикин Канашӗн депутатсен суйлава хатӗрленес пирки пухӑнтӑмӑр. Вӗсене эпир мӗнле документсене хатӗрлес пирки вӗрентетпӗр, ҫӗнӗлӗхсем пирки сӳтсе яватпӑр. Документсем нумай, кандидатсем те нумай, ҫавӑнпа пӗтӗм ыйтусем суйлав вӑхӑтӗнче тухӑнса тӑракан ыйтусем ҫине паян эпир хуравлама пухӑнтӑмӑр. Черетлӗ семинарта виҫӗ тӗп ыйту сӳтсе яврӗҫ. Документсене вӑхӑтра та тӗрӗс хатӗрлесси, саккунпа килӗшӳллӗн агитаци ирттересси тата сасӑлав вӑхӑтӗнче сӑнав йӗркелесси. Парти пайташӗсен хӑйсен те ыйту сахал мар. Пӗрисене кандидатсен суйлава хутшӑнас тесен хӑйсен майлисене электронлӑ мелпе алӑ пустарасси хӑратать иккен. Теприсене вара сасӑлав виҫӗ куна тӑсӑлсан суйлав тӗрӗслӗхӗ шиклентерет. Тӗп суйлав комиссийӗн ӗҫченӗсем ҫӗнӗ йӗркесене сасӑлав вӑхӑтӗнче чир-чӗр сарӑлас хӑрушлӑха чакарас тӗллевпе тунине каларӗҫ. Паянхи евӗр вӗрентӳ семинарӗсем вара партисен, кандидатсен ыйтӑвӗсене уҫӑмлатмалла. Ҫакӑн пек учеба вӑл, конечно, политический партисен питӗ кирлӗ. Мӗншӗн тесен законсем ылмашса пыраҫҫӗ, а законсем ылмашнине кӑшт пӗр пӗлсе ҫитейместпӗр. Вӗсене пӗлес пулать. Мӗншӗн тесен вот пӗлтӗрхи выборта тоже выбор иртсе карӗ те пирӗн калаҫҫӗ, калаҫҫӗ анчах мар, уже судсем пулчӗҫ. Фальсификации, нарушение, грубейшее нарушение. Ҫавӑн пек нарушенисем ан пулччӑр тесен вӗсене допуска тумалла мар. А допуска тӑвас мар тесен пӗлмелле. Тӗлпулӑва хутшӑннӑ кашни парти пайташӗ сасӑлав тӗрӗс иртессе шанать. Тӗп суйлав комиссийӗ вара суйлавпа ҫыхӑннӑ кашни ыйтӑва ҫийӗнчех пӑхса тухса татса пама шантарать. Ӗне сӗчӗ чӗлхи ҫинче тенине тӗпе хурсах паян республикӑри хуҫалӑхсенче мӑйракаллӑ шултра выльӑх валли техӗмлӗ апат хатӗрлеҫҫӗ. Халӗ пур ҫӗрте те тенӗ пекех нумай ҫул ӳсекен курӑк ҫулаҫҫӗ. Ку ӗҫе 35 000 ытла гектар ҫинче пурнӑҫланӑ ӗнтӗ. Ҫакӑ палӑртнин 34 проценчӗ шутланать. Пӗлтӗр ҫак вӑхӑтра нумай ҫул ӳсекен курӑкӑн 15 000 ытларах гектарне кӑна ҫулнӑ пулнӑ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Патӑрьелсем ку ӗҫре пуҫаруллӑрах. Курӑка 8 000 ытла гектар ҫинче ҫулнӑ. Елчӗк, Тӑвай, Канаш районӗсенче хальлӗхе 200 тата 300 000 гектара тирпейленӗ. Ҫав вӑхӑтрах Вӑрмар, Шӑмӑршӑ районӗсенчи хуҫалӑхсем ку ӗҫе пуҫӑнман-ха. Хӗвеллӗ кунсем тӑни утӑ хатӗрлеме май парать. Кӑҫал хуҫалӑхсем ку ӗҫе иртерех пуҫларӗҫ. Хальлӗхе хӗл валли 16 000 тонна ытла утӑ пухнӑ. Пӗлтӗр ку вӑхӑт тӗлне ҫакӑн ҫуррине те пурнӑҫлайман пулнӑ. Пысӑк пайӗ Патӑрьелсемпе Вӑрнарсене пырса тивет. Ҫак вӑхӑтрах ҫӗр ҫыннин сенаж та хатӗрлемелле. Иртнӗ канмалли кунсенче вӑйлӑ ҫумӑр пулни ку ӗҫе 2-3 куна чарса лартрӗ. Паян вара 19 районти хуҫалӑхсенче 53 000 ытла тонна сенаж хывнӑ. Вӑрмар, Куславкка районӗсенче техӗмлӗ апата хатӗрлеме тытӑнман-ха хальлӗхе. Ял ҫыннин ҫуллахи ҫанталӑкпа усӑ курса выльӑх валли апат хатӗрлесе хӑварма ӗлкӗрмелле терӗмӗр. Елчӗк тӑрӑхӗнчи виҫӗ ала пӗрлештерекен комбайн пӗрлешӳ пин ытла пуҫ выльӑх тытса тӑнӑ май вӑл сахал мар кирлӗ. Халӗ вара нумай ҫул ӳсекен курӑкран сенаж хатӗрлеҫҫӗ унта. Комбайн пӗрлешӗвӗн виҫӗ пине яхӑн ҫӗр. Нумай ҫул ӳсекен курӑкӑн пӗр пайне утта янӑ. Халӗ сенаж хываҫҫӗ. Ӗҫе ирхи сывлӑмпах тухаҫҫӗ. Каҫчен курӑкӑн типшӗрмелле. Вӑй-халӗсем ҫитеҫҫӗ, майӗпен ҫӳретпӗр. Ирхине улттӑра пуҫлатпӑр, каҫхине ҫиччӗччен, саккӑрччен ӗҫлетпӗр. Техники аван, лайӑх ҫӳреме, ӗҫлеме кӑмӑллӑ. Кӑмӑллӑ ӗҫлеме лайӑх, питӗ пӑчӑ мар, кондиционерпа, питӗ настроенипе. Аван. Типнӗ люцернӑна комбайн вӗтетнӗ хыҫҫӑн шӑтӑка хумалла. Кашни ӗҫӗн вӑхӑчӗ пур. Люцерна чечеке лариччен сенажа хумалла. Нӳрӗклӗхе 50-60% ҫитсен вӗтетсе пусармалла. Ҫавӑнпа та кашни ӗҫчен яваплӑха туйса вӑй хурать. 20 единица техника ӗҫлет. Утӑ лаптӑкӗсем, ҫавӑн пекех сенаж лаптӑкӗсем пирӗн люцерна лаптӑкӗсем, нумай ҫул ӳсекен курӑк. 800 гектара яхӑн. Хальхи вӑхӑтра эпир ҫуррине ӗнтӗ эпир пуҫтарса кӗртме пултарнӑ, ҫурри ытларах. Ҫак иртнӗ вырсарникун пулнӑ ҫумӑрсене пула эпир пӗр-икӗ кун тӑхтарӑмӑр. Лайӑх ҫумӑр пулчӗ. Вӗтетнӗ курӑка пусармалла, унсӑрӑн сывлӑш кӗрет. Кунта йывӑр тиевлӗ тракторсем пулӑшаҫҫӗ. Технологие ҫирӗп пӑхӑнсан ҫеҫ апат пахалӑхлӑ пулӗ, теҫҫӗ кунта вӑй хуракансем. Хӗллехи вӑхӑтра вара сенаж выльӑхшӑн усӑллӑ. 1150 пуҫ выльӑхран кунта 300 пуҫ ытла сӑвӑнакан ӗне тата 20 пуҫ лаша. Ҫавӑнпа та апат-ҫимӗҫе ҫителӗклӗ ҫеҫ мар, саппаспа та хатӗрлесе хума тӑрӑшмалла. Паянхи кун тӗлне иккӗмӗш ямӑ сенаж нумай ҫул ӳсекен курӑксене хуратпӑр. Пӗр ямӑ 1500 тонна 5 кун хушшинче хурса пӗтертӗмӗр. Третий бригадӑра тетпӗр ӗнтӗ. Халь иккӗмӗш яма пуҫларӑмӑр паян. Кунта ӗнтӗ тоже 1500 тонна сенаж хумалла пирӗн 5 кун хушшинче. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан курӑк ҫулса хатӗрлессипе кӑҫал хуҫалӑхсем тухӑҫлӑрах ӗҫлеҫҫӗ. Республикипе 270 000 тонна сенаж пуҫтарса хатӗрлемелле. Ку енӗпе паян республикӑра 13 район тимлет. Хальлӗхе 35 000 тонна яхӑн вӗтетсе кӗртнӗ. Чӑваш Республикин тулаш суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗ кӑҫал кӑрлач уйӑхӗсенче 230 миллион долларпа танлашнӑ. Пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтрипе танлаштарсан 4% ҫурӑ ӳснӗ. Кунта экспорт пайӗ 45, импорт пайӗ вара 55%-па танлашать. Республикӑра туса илекен тавар 75 ҫӗршыва ӑсанать. Казахстан, Беларусь, Узбекистан, Молдова, Китай, Польша чӑвашсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Вӑрнарти хутӑш препаратсем кӑларакан завод, Химпром, Акконд, Хӗвел пӗрлешӳсем, Ҫӗмӗрлери ятарлӑ автомобильсем кӑларакан завод тата ытти те импорт-экспорт енӗпе тимлеҫҫӗ. Вак суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗ кӑҫалхи 5 уйӑхра 75 миллиард ытла тенкӗпе танлашнӑ. Тӳлевлӗ пулӑшу калӑпӑшӗ те самай пысӑкланнӑ. Ҫакӑ коммуналлӑ, телекоммуникаци, транспорт, ҫурт-йӗр пулӑшӑвӗсем хакланнипе ҫыхӑннӑ. Промышленноҫпа ял хуҫалӑх производстви ӳснӗ. Ҫав вӑхӑтрах строительство тытӑмӗ уксахлать. 7 миллиард ҫурӑ тенкӗлӗх ӗҫсем ирттернӗ. Пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтрипе танлаштарсан 18% сахалтарах. Хальлӗхе 217 000 тӑваткал метр ҫурт-йӗр хӑпартнӑ. Ку кӑҫала палӑртнин 30 проценчӗ. Чӑваш Республикин ҫул-йӗр фончӗ 5 миллиард ҫурӑ тенкӗпе танлашать. Унтан пысӑк проценчӗ республика хыснинчи укҫа. 657 миллион тенкине ӗҫе кӗртнӗ. Вӑл шута ҫулсене юсассипе пӑхса тӑрасси те кӗрет. Сӑмах май, ку енӗпе патшалӑх туса парасса ҫеҫ кӗтсе лармаҫҫӗ. Халӑх пуҫарӑвӗпе 140 ҫухрӑм ҫула такӑрлатма палӑртнӑ. Ытларах чухне ялта пурӑнакансем ял хушшинче вӗтӗ чул сараҫҫӗ. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем проектпа республикӑра 27 камера вырнаҫтараҫҫӗ. Никольски, Етӗрне, Нурӑс ҫул ҫинче йывӑрӑшне виҫекен автоматика пункчӗ пулмалла. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев кӑтартусем лайӑх пулнине, ҫав вӑхӑтрах хӑш-пӗр наци проекчӗсене пурнӑҫласси пӗр тикӗссӗн пыманнине палӑртрӗ. Кирлӗ хутсене вӑхӑтлӑ хатӗрлеменни чӑрмав кӳрет. Ҫитес ҫулхи хысна йӗркеленӗ чухне кӑҫалхи кӑлтӑксене шута илмеллине, кирлӗ документсене вӑхӑтлӑ хатӗрлемесен малашне укҫа-тенке резерв фондне куҫарассине каларӗ. Хальхи вӑхӑтра пая кӗрсе хваттер сутнӑ 14 объектра лару-тӑру чӑрмавлӑ. Вӗсенчен пӗринче пая кӗнисене хӳтӗлекен фонд туса пӗтермелле, теприсене вара тӑкакӗсене саплаштармалла. Виҫҫӗмӗшсен тӗлӗшпе судсем пыраҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти Лазурный ҫурт-йӗр комплексӗн пуласлӑхӗ хальлӗхе паллӑ мар-ха. Ҫивӗч ыйтӑва уҫӑмлатма пая кӗрсе улталаннисемпе Чӑваш Республикин строительство министрӗ Павел Данилов тӗл пулчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти Строительсен урамӗнчи нумай хваттерлӗ ҫурт темиҫе пайран тӑрать. Вӗсене сыпӑкӑн-сыпӑкӑн хута янӑ. Хӑшӗ-пӗринче ҫынсем пурӑнма пуҫланӑ ӗнтӗ. Анчах ку телей пурне те пӳрмен. Вӗсен шутӗнче Анастасия Сапожникова та. Вӑл Лазурный ҫурт-йӗр комплексӗнче пӗр пӳлӗмлӗ хваттер илнӗ. Ӑна туянма вӑл Кемерово хулинчи икӗ пӳлӗмлӗ хваттерне сутнӑ. Укҫа ҫитменнипе ипотека илме тивнӗ. Кредитне тӳлесе татнӑ пулин те ҫӗнӗ хваттерте савӑнса пурӑнаймасть Анастасия Владимировна. Питӗ вӑрӑм строить тӑваҫҫӗ. Халь те кӗтетпӗр. Ҫакӑншӑн пӑшӑрханса вара больницӑна лекнӗ пирки пӗр уйӑх выртсан тоже халь те ман пуҫ ҫаврӑнать. Мӗншӗн тесен очень питӗ йывӑр, питӗ йывӑр, питӗ йывӑр, мӗншӗн тесен тепӗр квартира илмелле пулчӗ. Кӑна строить тумаҫҫӗ, ман тепӗр ипотека илмелле пулчӗ. Вара ҫав ипотекине халь ман тӳлес пулать, 11 пин и квартплата тепӗр 3 пин ман пенсирен юлать 1500 жить. Контрактпа килӗшӳллӗн «Оргтехстрой» пӗрлешӗвӗн ҫурта 2019-мӗш ҫултах хута ямалла пулнӑ. Анчах ӗҫсем чарӑнса ларнӑ. Иртнӗ ҫулхи пуш уйӑхӗнче ҫурта чӑрмавлисен шутне кӗртнӗ. Хальхи вӑхӑтра ҫивӗч ыйтӑва икӗ майпа татса пама пулать. Пӗрремӗшӗ – суд строительство компанийӗ панкрут тесе йышӑнсан ҫурта пая кӗнисене хӳтӗлекен фонд туса пӗтермелле. Ку енпе кайсан ӗҫ вӑраха тӑсӑлса кайма пултарать. Иккӗмӗшӗ ҫурта хӑйӗн нухратне хывса тепӗр пӗрлешӳ туса пӗтерме пултарать. Хӑш мелӗпе ҫурт ҫӗкленессине ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗнче суд татса парӗ. Пая кӗрсе улталаннисен вара кӗтмелли кӑна юлать. Хӑтлӑ хула тӑрӑмне йӗркелесси проекта республикӑра пурнӑҫлама хыснара 338 миллион ытла тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Унӑн пысӑк пайӗ федераци шайӗнчи укҫа. Нухратпа ҫын ҫӳрекен 34 вырӑна тата нумай хутлӑ ҫуртӑн пӗр картишне хӑтлӑлатма палӑртаҫҫӗ. Ӗҫсене ирттерессипе тӗпрен илсен пӗлтӗрхи раштав уйӑхӗнчех килӗшӳсем ҫырнӑ. Паян 31 вырӑнта хӗрӳ ӗҫ пырать. Хальлӗхе палӑртнинчен 22 процентне пурнӑҫланӑ та. Патӑрьелсем ку енпе маттур пулни курӑнать. Вӗсем хӑтлӑх кӗртессине вӗҫлесе пыраҫҫӗ, 92% йӗркеленӗ. Улатӑр, Канаш, Муркаш, Вӑрнар районӗсенче ӗҫсен ҫуррине туса пӗтернӗ. Етӗрнере, Канаш тата Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче тин ҫеҫ пуҫӑннӑ тесен те йӑнӑш мар. Ӗҫе 5% йӗркеленӗ. Ҫав вӑхӑтрах Комсомольски, Ҫӗрпӳ, Элӗк, Сӗнтӗрвӑрри районсенче ӗҫе пуҫӑнман. Пурӑнмалли вырӑнсене ҫӗнетме ытти программа та пулӑшать. Кӑҫал нумай хутлӑ ҫуртсен картишне тата тротуарсене юсама республика хыснинчен 1 миллиард тенкӗ ытла кӗмӗл пӑхса хӑварнӑ. Ҫакӑ 201 ҫӗрте юсав ирттерме май парать. 175-шӗпе контракт ҫырнӑ та. Тата 20-шӗнпе паян-ыран алӑ пусмалла. Ҫӗрпӳ районӗнче 4, Канашра 2 объектпа аукцион ирттермен те. Элӗк, Вӑрнар, Вӑрмар, Етӗрне районӗсенче тата Улатӑр хулинче ӗҫе пуҫӑнман-ха. Ҫав вӑхӑтрах Улатӑр, Канаш, Елчӗк районӗсемпе Шупашкар хулисенче пуҫаруллӑ пулни курӑнать. Ку ыйтӑва влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен ларӑвӗнче те пӑхса тухрӗҫ. Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев район-хула ертӳлӗхӗсене ыйтӑва куҫран вӗҫертмелле маррине каларӗ. Вӗсен халӑх умӗнче явап тытмалла пулӗ. Укҫа пур ҫӗрте ӗҫе йӗркелейменни пирки ӑнлантарма тивӗ. Сыхлӑха мала кӑларса ҫулсеренех республикӑра шыва кӗмелли ятарлӑ вырӑнсем хатӗрлеҫҫӗ. Кӑҫал республикипе шыва кӗмелли 136 ятарлӑ вырӑн валли хутсем хатӗр тунӑ. Вӗсенчен 131-шне водолазсем тӗпченӗ. Паян ку ӗҫ малалла пырать. Водолаз шыв тӑрӑх унталла та кунталла утать. Ҫук, инкек пулман. Ятарлӑ тум тӑхӑннӑ ҫӑлавҫӑ кӳлӗ тӗпне тишкерет. Йывӑҫ туратти, чул, савӑт-сапа катӑкӗ, урана лекекен пур япалана та шывран кӑларса ывӑтать. Ун хыҫҫӑнах водолаз тарӑнӑшне виҫет. Женя, иди направо. Апаш ял тӑрӑхӗнчи Лагуна кӳлӗре ҫӑлавҫӑсен ушкӑнӗ 500 тӑваткал метр лаптӑка пӗтӗмӗшле тишкерет. Кунта шыва кӗмелли вырӑна палӑртаҫҫӗ. Ачасем валли чӑмпӑлтатмалли вырӑн пур-и? Анса хӑпарма чӑнкӑ мар-и? Нумай енлӗ сӑнаҫҫӗ ҫӑлавҫӑсем. Ытларах туртса кӑларатпӑр кӗленчесем, пластик кӗленче, пластик туртса кӑларатпӑр тата металлолом туртса кӑларнӑ. Вӑл Муркаш районӗнчи Александровский ялӗнче. Ҫак вырӑнсене 2 метр таран ҫеҫ тӗрӗслемелле. Шыва кӗмелли вырӑнсем 2 метр таран пулмалла. Кунти буйӑхсем 2 метр тарӑнӑшра лармаҫҫӗ, вӗсене кунталла килмелле пулать пӑртак. Шупашкар районӗнче кӑҫал 11 ял тӑрӑхӗнче 13 вырӑнта шыва кӗме юрӑхлӑ вырӑн хатӗрлеҫҫӗ. Ҫакӑ пӗлтӗрхинчен 3 вырӑн ытларах. Тӗпне тӗрӗслени, тарӑнӑшне хак пани ҫынсем путса вилесрен сыхламалла. Вот иртнӗ вырсарникун Атӑлта Прометей база отдыха ҫумӗнче 1988 ҫулта ҫуралнӑ арҫын путса вилчӗ. Тата маларах 7 июньте Афанасьево пляжӗнчен айккине кайса 14 ҫулхи ҫамрӑк шывра путса вилчӗ. Ҫавӑн пекех Элӗк районӗнче ҫакӑн пек инкек пулнӑ. Вӑрнар районӗнче ҫакӑн пек инкек пулса тухрӗ. Ҫавӑнпа та кӑҫал 6 ҫын шывра путса вилнӗ. Пӗлтӗр ку вӑхӑтра 9 ҫынччӗ. 6 ҫынни те шыва кӗмелле мар ҫӗрте путса вилнӗ. Унта кӗме юрамасть тесе ҫырса хунӑ вырӑнӗсем пур. Шыва кӗмелли вырӑнсем тунӑ ҫӗрте шыва кӗмеҫҫӗ. Инкек алӑкран ан шаккатӑр тесе муниципалитетсенче ытларах та ытларах юханшывпа пӗвене тӗрӗслеҫҫӗ. Республикӑпа тишкерсен кӑҫал пляжсемсӗр пуҫне районсемпе хуласенче 140-е яхӑн вырӑнта шыва кӗме юрать. Ҫакӑ пӗлтӗрхинчен ик хут ытларах. Ҫӗршывра ковид-19 диагноз лартнисем каллех йышланма пуҫларӗҫ. Нумай регионта кӑшӑллӑ вирус ан сарӑлтӑр тесе чарусене каялла тавӑрнӑ. Чӑваш Енре лару-тӑру лайӑхрах-ха, апла пулин те сыхлӑх йӗркине пӑхӑнмаллах. Республикӑра кунсерен 200 ытла мобильлӗ ушкӑн тӗрӗслеве тухать. Хальхинче ятарлӑ ушкӑн ҫулҫӳревҫӗсемпе пӗрле манӑн ӗҫтешсем те пулчӗҫ. Сӑмах Алина Сусметова корреспондента. Здравствуйте. Вас беспокоит лейтенант полиции Комиссарова. Почему в общественном месте находились без маски? Мобильлӗ ушкӑн халӑха турттаракан транспортӑн кирек хӑш чарӑнӑвӗнче те тӑма пултарать. Вӗсем ҫулталӑкӗн те ҫынсем Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн хушӑвне мӗнле пурнӑҫланине тӗрӗслеҫҫӗ. Шупашкар хулинче коронавирус чирӗпе кӗрешес енӗпе пӗтӗмпе 20 мобильлӗ группа, ятарлӑ группа хатӗрленӗ. Вӗсем кашни кун транспорт ҫӳрекен обществӑлла остановкӑсене чарӑнусене тӗрӗслӗҫ, торговля суту-илӳ ҫурчӗсене тӗрӗслӗҫ, савӑнмалли пӳлӗмсене тӗрӗслӗҫ, вылямалли пӳлӗмсене тата ирсерен кашни кун виҫӗ ятарлӑ ушкӑн хваттерсем тӑрӑх ҫӳреҫҫӗ, ытти ҫӗршывсенчен тата ытти субъектсенчен килнӗ ҫынсене тӗрӗслӗҫ. Пӗр кунта ҫеҫ мобильлӗ ушкӑнсем суту тӑвакан 30 ҫуртра, халӑха апатлантаракан 6 пӗрлешӳре, 5 парикмахерскинче пулчӗҫ. Нумай ҫӗрте йӗркене пӑхӑнаҫҫӗ. Сутуҫӑсем маскӑпа, перчеткепе ӗҫлеҫҫӗ. Ӳт температурине виҫни пирки тата вируса вӗлерекен хатӗрпе тасатни ҫинчен журнал тытса пыраҫҫӗ. Шел, сыхлӑх ыйтӑвне мала кӑларманнисем те пур. У вас кассир, на кассе сотрудник, получается, находился с приспущенной маской, то есть без использования средства индивидуальной защиты. Ку пысӑк суту-илӳ ҫурчӗ ҫине акт ҫырма хистет те. Ҫак кун тишкернӗ Пирогов урамӗнчи икӗ пӗрлешӳ тӗлӗшпе ҫывӑх вӑхӑтра судра ӗҫ пӑхса тухӗҫ. Эпир ҫыртӑмӑр акт фиксации нарушений. Вӑл рассматриваться тӑвӑнать и чӗнсе илеҫҫӗ директора. Унпа калаҫаҫҫӗ, ӑнлантарса параҫҫӗ. Мӗнле нарушенисем, мӗншӗн вӗсене соблюдать тумалла и указ главы пирки ӑнлантарса параҫҫӗ. Кунне пӗр акт или икӗ акт ҫыратпӑр. Кашни кун ну, 14-15 суту-илӳ ҫурчӗсем обследовани тӑватпӑр. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе халӑх йышлӑ пурӑнакан вырӑнта суту-илӳ ҫурчӗсенче маскӑсӑр ҫӳреме юрамасть, дистанцие пӑхӑнмалла тата ытти те. Юлашки вӑхӑтра чир вӑй илме пуҫланӑ тапхӑрта ҫакна пушшех те мала кӑлармалла. Халӗ республикӑра талӑксерен 47-51 ҫынна чир ҫулӑхнине палӑртса пыраҫҫӗ. Шел, усал мур ҫын пурнӑҫне те татать. Эрне кун тӗлне 1490 ҫын вилнине шута илнӗ. Ҫак чире ҫывӑха ярас мар тесен ҫынсен хӑйсен те тӑрӑшмалла. Маска тӑхӑнни, тутлӑхлӑ апатланни, алла ҫусах тӑни кулленхи ӗҫ пулмалла. Прививка туни вара сыхланмалли чи шанчӑклӑ мел. Маска чӑнах манпа пӗрле общественный транспорт лавкка кайсан эпӗ чӑнах вӑл манпа пӗрле. Чирлесрен хӑрани пирки, штрафласран хӑрани, шикленни пирки маска хам ҫумрах яланах ман. Эпӗ ӗҫре чухне, ӗҫре пӗчченех ларап, никам та ҫук унта ман, тӑхӑнмастӑп та эпӗ ӑна. Килте частный секторта пурӑнатпӑр, тоже тӑхӑнмастӑп. Транспортра анчах. Вот кунне мана пӗр маска ҫитет те, пӗр сехет каялла ӗҫе те пӗр сехет ӗҫрен. Ҫитет мана пӗр маска кунне. Яланах тӑхӑнап. Эп хам та больницӑра ӗҫлеп. Унта пире питӗ строго требовать тӑваҫҫӗ яланах маскӑпа. Хамӑр сывлӑхшӑн хамӑр яваплӑ пулмалла. Магазинсенче те, общественный транспортсенче те маскине тӑхӑнмалла. Пандемия пуҫланӑран вара пӗри те маскине хуман. Ток халь анчах гулять тунӑ хушӑра кӗт пӗрле калаҫса ларнӑ чухне хунӑ. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев, Сергей Емельянов. Чӑваш Енре кӑшӑллӑ вирустан сыхлӑх эмелӗ ярас текенсен йышӗ ӳссех пырать. Вакцинаци тума меллӗ пултӑр тесе сиплев ҫурчӗсенче, халӑх йышлӑ ҫӳрекен вырӑнсенче тивӗҫлӗ майсем йӗркелеҫҫӗ. Сусӑрсем патне вара тухтӑрсем килех ҫитме хатӗр. Килтех вакцинаци тӑвас тесен сусӑрсен е вӗсен тӑванӗсен вырӑнти поликлиникӑн регистратурине шӑнкӑравласа пӗлтермелле. Ку пулӑшупа Шупашкарта пурӑнакан Евгений Жучков та усӑ курчӗ. Часах тивӗҫлӗ канури мучи 90 ҫул тултарать. Ҫулӗсем пур пулин те хӑйне лайӑх туять вӑл. Ҫавах та сыхлӑх пирки манмалла мар тет. Прививкӑна килте тӑваҫҫӗ пулин те тухтӑрсем пациентсен сывлӑхне ҫирӗп тӗрӗслеҫҫӗ, юн пусӑмне, кӗлетке температурине виҫеҫҫӗ. Вакцинаци хыҫҫӑн та ҫын хӑйне мӗнле туйнине асӑрхаса тӑраҫҫӗ. Ватӑ ҫынсем коронавируснӑй инфекципе чирлесессӗн питӗ йывӑр чирлесе ирттерсе яраҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсене эпир килте вакцинаци тӑватпӑр. Паянхи кун тӗлне республикӑра пурӑнакан 128 пин ҫын сыхлӑх эмелӗн пӗрремӗш компонентне янӑ. Ҫулсеренех ҫӗртме уйӑхӗн виҫҫӗмӗш вырсарни кунӗнче шур халатлисем хӑйсен професси кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак пархатарлӑ ӗҫре вӑй хуракансем кӑҫал вырӑс драма театрӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Кӑшт маларах вара Шупашкарти травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗнче пысӑк сыпӑсен эндопротезировани ҫивӗч ыйтӑвӗсем ятпа халӑхсем йышӗнчи ӑслӑлӑхпа практика конференцийӗ иртрӗ. Татьяна Раевская корреспондент тӗпӗ-йӗрӗпе каласа кӑтартать. Шупашкарти травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗ пациентсене тӗнче шайӗнчи медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерет. Ахальтен мар ҫулсерен Чӑваш Ене сипленмешкӗн ҫӗршывӑн тӗрлӗ регионӗсенчен ҫӗр-ҫӗр ҫын килет. Пулӑшу кӗтекенсене сыватмалли майсем ҫителӗклӗ кунта. Паха имплантсем, хальхи йышши кӑткӑс оборудовани, ӑста специалистсем. Пысӑк сыпӑсен амакӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе явас тӗллевпе ҫулсеренех пирӗн республикӑна тӗрлӗ регионтан ӑслӑлӑхпа практика конференцине травматолог-ортопедсем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Пӗр-пӗрин опытне ӑса хывмашкӑн кӑҫалхипе 12-мӗш хут килсе ҫитрӗҫ ӑстасем. Пӗр иккӗленмесӗр ортопедсемпе травматологсем те, медицинӑри ытти специалист пирки те паянхи пурнӑҫри паттӑрсем теме пулать. Медицина ӗҫченӗсем хӑйсен пурнӑҫне шеллемесӗр талӑкӗпех Гиппократа тупа тунине асра тытса кашнин пурнӑҫне ҫӑлса хӑварассишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вирус вӑхӑтӗнче уйрӑмах йывӑр килчӗ вӗсене. Мана килӗшет-ха манӑн ӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн ҫын питӗ йывӑр состоянипе пирӗн патне килет те, и санӑн мӗнле майпа пулӑшмалла ҫав ҫынна. Потому что мӗншӗн тесессӗн эпӗ ӑнланатӑп, то что ҫавӑн ҫыннӑн килне каймалла, ӑна килте кӗтеҫҫӗ. Май 19-та мана питӗ йывӑр пулчӗ. Ак ҫакӑнта чӗре ҫинче темле йывӑр япала пусать, пусать, пусать мана. Эп кайран мӗн сознани ман ҫухалнӑ. Мӗн чухлӗ вӑхӑт иртнӗ эп ӑна астумастӑп. Уҫатӑп та куҫа. Йӗри-тавра ман умра вот ҫак шурӑ халатсем, шурӑ маска. Унтан вӗсен ӑшӑ та вот ҫавӑн пек тӑванла пӑхнӑ куҫ. Вӗсем мана вӑй пачӗҫ. Эпӗ шутлатӑп, пурӑнатӑп халь. Пурӑнатӑп. Спасибо. Сире пурсӑра та праҫник ячӗпе. Паян Чӑваш Енре сывлӑх сыхлав тытӑмӗнче 27 пин ҫын тӑрӑшать. Вӗсенчен 5 пинӗшӗ – тухтӑрсем. Пурнӑҫ таппипе тан утса медицина ӗҫченӗсем ҫӗнӗ технологисене алла илеҫҫӗ. Ҫапла ҫынсен пурнӑҫ тӑршшӗне вӑрӑмлатма пулӑшаҫҫӗ. Ахальтен мар иртнӗ ҫулхи кӑтартусемпе сывлӑх сыхлавӗ наци проектне пурнӑҫлас енӗпе ҫӗршыври 85 субъект хушшинче Чӑваш Ен иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Ӗҫтешӗсене саламланӑ май сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов малашне те ҫитӗнӳсем тума сунчӗ. Ҫак пархатарлӑ та ҫӑмӑл мар ӗҫре тӑрӑшакансенчен кашниех чыса тивӗҫтерӗ вӑл. Тивӗҫлӗ награда илнисенчен пӗри Вӑрмар районӗн сыватмӑшӗнчи стоматологи тытӑмӗн ертӳҫинче тӑрӑшакан Алевтина Семенова пулчӗ. Тӑрӑшса ӗҫлетпӗр. Ӗҫе эпир пурте юрататпӑр хамӑр ӗҫе. Пирӗн коллектив питӗ туслӑ. Ҫав пандемия ҫине пӑхмасӑр эпир пӗр коллективпа туслӑ тӑрса, харӑссӑн тӑрса пӗрмаях ӗҫе ҫӳренӗ. Пире вӑл хӑратмарӗ. Эпир ӗҫлесех тӑратпӑр. Тав хучӗсемпе ытти наградӑна илекенсем самайӑн пулчӗҫ уявра. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Трофимова, Елена Гальперина, Андрей Шоклев, Юрий Марков. Ҫимӗкре йӑла тӑрӑх пурнӑҫран уйрӑлнисене асӑнма ҫынсем масар ҫине кайса унта тирпей кӳртеҫҫӗ, тӑвансемпе пӗрле пухӑнса апат-ҫимӗҫпе сӑйланса асӑнаҫҫӗ. Шупашкар администрацийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, общество транспортне ҫӗртме уйӑхӗн 19-20-мӗшӗсенче хулари хӑш-пӗр урамри ҫулсем ирхи 5 сехетрен каҫхи 8 сехетчен хупса хураҫҫӗ. Регина Кубайкина кун пирки тӗплӗнрех каласа кӑтартать. Ҫулсерен Шупашкарта масар ҫине каяс тӗллевлӗ ҫынсем валли общество транспорчӗн ӗҫ вӑхӑтне вӑрӑмлатаҫҫӗ, рейссене тӑтӑшлатаҫҫӗ. Улатӑр шоссепе Айхи урамӗ тата Карачура масарӗ хӗресленнӗ вырӑнта ҫула хупни ҫинчен хыпарлакан асӑрхаттару ҫакса хунӑ ӗнтӗ. Явӑшри масар патне ҫитме вара 30-мӗш маршрутпа ҫӳрекен автобус рейсне тӑснӑ. Маршрута вӑтам тата пысӑк калӑпӑшлӑ 32 автобус тата 10 пӗчӗк автобус ӗҫлет. Вӑрнар ҫулӗпе 46-мӗш маршрутпа 8 автобус ҫӳрӗ. Ҫыран хӗрринчи урамри ҫӑвана 52-мӗш автобуспа ҫитме пулать. Хулара пурӑнакансемшӗн ку чару ҫӗнӗлӗх мар. Ҫавӑнпа ҫынсем эрне варринчех масар ҫине кайма тӗллев лартнӑ. Ман Яуша ҫитмелле, Яушинское кладбище и Карачура. Кинпе ыран кайса килетпӗр, пока халӑх ҫуккӑ. Вырсарникун халӑх питӗ нумай пулать. И ман мама питӗ ватӑ, 95-ре. Ун тоже кайса килес килет. Маршруткӑпа пӗрет-ха унсем. Сейчас калать миҫемӗшне, 168-мӗш темпа ҫӳреп. Чӑрмавсем ҫук ҫапла транспорт енӗпе? Вообще темӗк лайӑх. Ой, малтан ҫӳресе вообще ҫыхӑнса, мӗн туса, шӑнса. Ӑҫта курнӑ? Халь мар, халь темӗк лайӑх. Ҫимӗке атте-аннесемпе ҫитеп хамӑр машинӑпа каятпӑр. Общественный транспортпа пирӗн пата ҫитейместӗн ҫавах. Эпир Ҫимӗке Шупашкар районӗнчи Ҫӗньял патӗнче ҫӳретпӗр. Унта пирӗн общественный транспорт ҫитмест. 162-мӗш транспорт кӑна в будние дни. Так нормально. Вралгеша паян пуҫтарӑнатпӑр. Хамӑр ваттисене аса илетпӗр. Тӑвансем пӗрмай пӗр-пӗрне курманнисем опять каллех тӗл пулатпӑр. Хулара пурӑнакансене Карачура масарне илсе ҫитерекен 30-мӗш автобус водителӗ Александр кӑҫал Ҫимӗке ҫӳрекенсем йышлӑ пуласса шанать. Кӑшӑл вирус сарӑлассипе ҫыхӑннӑ йӗркене пӑрахӑҫламан. Водителӗн маска, антисептик хатӗр. Ир-ирех салона ятарлӑ шӗвекпе сирпӗтеҫҫӗ тет вӑл. Ҫавӑнпа та пассажирсене те маска тӑхӑнма ҫирӗп ыйтать. Чечек сутакансем те ӗҫлеме хатӗр. Ытти ҫулсенче вил тӑпри ҫине ҫеҫке хуракан йышлӑ пулнине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Вот чӑвашсем масар ҫине ҫӳреҫҫӗ ҫак асӑнма. Троица тетпӗр ӑна, Ҫимӗк. Ҫав вӑхӑтра ҫӳреҫ вара Козловский районсем, ҫав енчисем. Кӗҫнерни кун. А вот пирӗн Патӑрьелсем, унта ҫав кӑнтӑр енчи район халӑхӗн те, вӗсем пурте вот шӑмат кун ҫӳреҫҫӗ. Вот. А кунта Шупашкарта вара паян пӑхса ларап та, ну кунта тоже пуҫтарма килтӗм те, мӗне сӑрларӑм мӗнсене, картисене. Вот. Пӑхап та, вот хӑш-пӗрисем уже кунта лараҫ, уже чӑваш йӑлипе асӑнса апат ҫисе кукӑльсемпе лараҫҫӗ. Ҫимӗк вӑхӑтӗнче вӑхӑта перекетлес тата пӑкӑра ларас мар тӗллевпе ҫӑмӑл машинпа ҫӳрекенсем Явӑш ҫулне суйлаҫҫӗ. Пӗлтӗр унпа ҫӳреме чӑрмавлӑ пулнӑ. Кӑҫал вара ӑна тӗл-тӗл юсаҫҫӗ. Ҫула грейдерпа тикӗслеҫҫӗ. Шӑтӑк-путӑклӑ вырӑнсене вара чул хурса асфальт тӗпренчӗкӗ сарса якатаҫҫӗ. Ҫимӗкчен вӗсен ку ӗҫсене вӗҫлемелле. Ҫуллахи каникул вӑхӑтӗнче 14 ҫултан аслӑрах шкул ачисем канма ҫеҫ мар, укҫа ӗҫлесе илме те пултараҫҫӗ. Шел те, хальлӗхе пӗрлешӳсем ку юхӑма пит хастарах хутшӑнмаҫҫӗ-ха. Анчах ӗҫе илекеннисем вара палӑртнӑ тӑрӑх, ҫулла ӗҫченсем отпуска кайнӑ вӑхӑтра вӗсем самай пулӑшма пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫамрӑксем предприяти ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнӑ май хӑйсем валли професси те суйлама пултараҫҫӗ. Кайран вара вӗренсе тухсан ку предприятирех таврӑнма пултараҫҫӗ. Надежда Яковлева кун пирки пит лайӑх пӗлет, ӑна сӑмах паратпӑр халӗ. 14 ҫулти София Новоселова каникул пулнине пӑхмасӑр кашни кун 6 сехетре тӑрать. Кӑҫал вӑл пуҫласа ӗҫлеме пуҫланӑ. Халӗ вӑл Ҫӗнӗ Шупашкарти стоматологи поликлиникин картиш тирпейлекенӗ. Кунтах унӑн амӑшӗ ӗҫлет. Хӗрӗ телефон туянса пама ыйтсан шӑпах вӑл каникул вӑхӑтӗнче ӗҫе вырнаҫма сӗннӗ те. Паянхи кун пирӗн поликлиникӑра 3 шкул ачи ӗҫлеҫҫӗ. Иккӗшӗ регистратурӑра, виҫҫӗмӗш картиш тирпейлекен пулса ӗҫлет. Вӗсем тӑрӑшса лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Урӑхла пулма та пултараймасть. Ачасем пирӗн пуласлӑх вӗт. Ӗҫ коллективӗ чылай чух ачасене ашшӗ-амӑшӗсенчен те ытларах воспитани панӑ пек туйӑнать. Вӗсем ӗҫ мӗнне ӑнланма пуҫлаҫҫӗ, укҫа хакне туйса илеҫҫӗ. София палӑртнӑ тӑрӑх, тантӑшӗсем ӑна ӑмсанаҫҫӗ. Хӑвӑн тӑкакусем валли атте-аннерен ыйтмалла марри питӗ лайӑх. Пӗрремӗш уйӑх ҫеҫ ӗҫлет-ха вӑл, анчах урампа иртсе пынӑ чухне ҫӳп-ҫап выртнине асӑрхасан ӑна илсе пӑрахнине палӑртать. Мӗншӗн тесен камӑн та пулсан тирпейлеме тивнине пӗлет халӗ. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центр ҫамрӑксене ӗҫе вырнаҫтарнӑ чухне шӑпах ҫак шухӑша мала кӑларать. Шкул ачисене профессипе паллаштарасси, ӗҫе хаклама вӗрентесси. Паян ӗҫпе тивӗҫтерекен центрӑн Ҫӗнӗ Шупашкарти уйрӑмӗнче вӑхӑтлӑха ӗҫе вырнаҫас шутлисенчен 200 резюме пур. Вӗсене ӗҫе вырнаҫтариччен малтан центр специалисчӗсем хӑш професси ҫывӑхрах пулнине пӗлес тӗллевпе тестсем ирттереҫҫӗ. Ҫапла майпа шкул саккинченех профессие хатӗрлеҫҫӗ. Ӗҫлекен шкул ачисене вара шалу тӳленисӗр пуҫне ӗҫпе тивӗҫтерекен центр та тӗрев укҫи парать. Вӑл уйӑхсерен 2250 тенкӗпе танлашать. Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн тӗп корпусӗ умӗнчи юнкун ҫӗнӗ палӑк уҫрӗҫ. Вӑл хӑюллӑ летчик юсавсӑр самолета ӑнӑҫлӑ антарса лартнине сӑнлать. Арт-объект аслӑ шкул умӗнче вырнаҫтарни ӑнсӑртран мар. Кунта хӑй вӑхӑтӗнче Раҫҫей паттӑрӗ ята тивӗҫнӗ Дамир Юсупов летчик вӗреннӗ. Жил-был мальчишка, обычный в стране, где-то в Сибири, не помню уже где. Мальчика этого звали Дамир. Вскоре узнает о нем целый мир. Чӑнах та, Дамир Юсупов халӗ Раҫҫейре кӑна мар, пӗтӗм тӗнчипех паллӑ ҫын. Вӑл Раҫҫей паттӑрӗ. 230 ытла ҫын пурнӑҫне ҫӑлса хӑварнӑскер. Арт-объекта 2019-мӗш ҫулхи ҫурла уйӑхӗн 15-мӗшӗнчи пулӑма халалланӑ. Тӗп вырӑнта сак. Унӑн пӗр енче вӗҫсе хӑпаракан А-321 самолет, тепӗр енче вара куккурус уйӗ. Сак ҫинче Раҫҫей паттӑрне куккурус уйӗнче самолета ӑнӑҫлӑ лартма пултарнӑ вӗҫевҫӗне Чӑваш патшалӑх университетӗнчи юридици факультетне пӗтернӗ Дамир Юсупова халалланӑ тесе ҫырса хунӑ. Шупашкар маншӑн Атӑл ҫинчи ахаль хула кӑна мар, кунта вӗреннӗ чухнех эпӗ ҫывӑх туссем тупрӑм, вӗсемпе халӗ те хутшӑнатӑп. Арт-объект уҫни вӗсемпе тӗл пулмалли тепӗр сӑлтав пулчӗ, терӗ Дамир Юсупов савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура. Раҫҫей чукун ҫулӗ тата экономика аталанӑвӗн министерстви ятарлӑ килӗшӳ ҫирӗплетнӗ май турист маршручӗпе чупакан пӗрремӗш пуйӑс ҫула тухрӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи кӑмӑллӑ канмалли кунсем маршрутпа килӗшӳллӗн туристсем Шупашкар хулине те килсе ҫитрӗҫ. Маргарита Мельникова корреспондент тӗл пулчӗ вӗсемпе. Шурӑ Шупашкар яланах туристсене илӗртнӗ. Халӗ вара тӗп хуламӑра хӑнасем чукун ҫулпа ятарлӑ маршрутпа та ҫитме пултарӗҫ. Пӗрремӗш туристсем ҫак кунсенче пулчӗҫ. Ытти нумай хулапа танлаштарсан Шупашкар илӗртӳлӗхне, кӑсӑклӑхне палӑртрӗҫ вӗсем. Хӑнасем кӳлемӗшре вырнаҫнӑ ӑстасен лавккисенче чӑваш халӑх кун-ҫулне сӑнлакан теттесем, асӑнмалӑх парнесем туянма пултарчӗҫ. Аякран килнӗ хӑнасем чӑваш чӗлхине тӗпчеме те ӗлкӗрнӗ. Мы можем спеть даже по-чувашски. Пар лашапала, хитре ҫунапала, ларӑпӑр кайӑпӑр хамӑр килне ҫулпала. Ҫул ҫӳревҫӗсене тӗп хулари ҫуран экскурси те, Чӑваш наци музейӗнче иртнӗ куравсем те тӗлӗнтерчӗҫ. Аслисемпе танах ачасем те чӑваш халӑх историне сӑнлакан экспонатсене тишкерчӗҫ. Музейра туристсем чӑваш ҫыннин кун-ҫулӗпе, халӑх историйӗпе паллашма пултарчӗҫ. Чылайӑшӗ Шупашкарта пӗрремӗш хут пулнӑран кӑсӑклӑх туйӑмне пытармарӗ. Федор Павлов ячӗллӗ училищӗре вӗренекен Камилла Сергеева вара хӑйӗн илемлӗ сассипе кашни туриста тыткӑнлама пултарчӗ. Пултарулӑх лаҫҫинче вара аякран килнӗ хӑнасем чӑваш эрешӗллӗ тутӑр ӑсталама пултарчӗҫ. Ҫак кӑмӑллӑ парне малашне Чӑваш Ен пирки аса илтерсе тӑрӗ, палӑртрӗҫ туристсем ӗҫе вӗҫленӗ май. Атӑлҫи Пӑлхар вӑтам ӗмӗрсенче нумай тӗрлӗ халӑх пурӑнакан ҫирӗп патшалӑх пулнӑ. Вӑл хальхи Чӑваш, Тутар республикисен территорийӗсенче вырнаҫнӑ пулнӑ. Мӗнле пурӑннӑ-ха пирӗн несӗлсем? Ҫакна Пӑлхар застави республикӑра иртнӗ пӗрремӗш фестиваль вӑхӑтӗнче пӗлме май пулчӗ. Атӑлҫи Пӑлхар аслӑ та чаплӑ патшалӑх шутланнӑ. Пӑлхар халӑхӗ ӗҫченлӗхӗпе палӑрса тӑнӑ. Тыр-пул акса тунӑ, выльӑх-чӗрлӗх усранӑ. Аслӑ шывсем тӑрӑх кимӗсемпе ҫӳресе пулӑ тытнӑ. Пыл хурт ӗрчетсе пыл юхтарнӑ. Ҫапӑҫусенче те пӑлхарсем ӑсталӑх кӑтартнӑ. Фестиваль вӑхӑтӗнче вӗсене курма май килчӗ те. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Йошкар-Ола хулисенчи ҫарпа истори клубне ҫӳрекенсем хутшӑнчӗҫ унта. Архивсенчи документсене тӗпчесе археологсем тупнӑ япаласене тӗпе хурса костюмсем ҫӗленӗ. Фестивале йӗркелекенсем пӗчӗккисем пирки те манман. Кӑмӑл пуррисенчен кашниех ятарлӑ хӑрушсӑр хӗҫ-пӑшал тытса хӑйне чӑн-чӑн ҫар ҫынни евӗр туйрӗ. Саккӑрмӗш-тӑххӑрмӗш ӗмӗрсенче куллен усӑ курнӑ япаласене курма та, тӗрлӗрен ӑсталӑх класӗсене хутшӑнма та кашниех пултарчӗ уявра. Кӑшӑллӑ вирус лару-тӑрӑвне шута хурса фестивале пурте килеймен кӑҫал. Ҫитес ҫулсенче вара ӑна тата та анлӑрах ирттерме палӑртаҫҫӗ. Халӑх историйӗ, унӑн аваллӑхӗ кирек епле вӑхӑтра та кӑсӑклантарма пӑрахмӗ. Елчӗк тӑрӑхӗнчи Аслӑ Таяпа ялӗнче вырнаҫнӑ авалхи хула таврашӗ шӑпах та пирӗн йӑх-несӗлсен пурнӑҫне, халӑх историне упракан вырӑн. Паян кунта археологи ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Студентсем практика тухаҫҫӗ, шкул ачисене те ҫак усӑллӑ ӗҫе явӑҫтараҫҫӗ. Аслӑ Таяпа ялӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Аслӑ Таяпа ялӗ ҫывӑхӗнчи хулана ӑсчахсем 1948-мӗш ҫулта чавса тӗпчеме пуҫланӑ. Пуҫласа Мускав тӗпчевҫисем Алексей Смирновпа Герман Федоров Давыдов кунта ҫурт вырӑнӗсем тупса палӑртаҫҫӗ. Паян ӗмӗрсем каяллахи хула пирки ӑна ҫавӑрса илнӗ валпа ҫырма вырӑнӗ ҫеҫ аса илтерет. Ӑсчахсем палӑртнӑ тӑрӑх, хула таврашӗ 10-13-мӗш ӗмӗрсенче никӗсленнӗ. Атӑлҫи Пӑлхар вӑхӑтӗнче ҫын вӑйӗпе тунӑ валсем ҫеҫ 10 метр ҫӳллӗш пулнӑ теҫҫӗ. Паян тӗп пуянлӑх ҫӗр айӗнче упранать. Кӑҫалхи экспедицинче те чылай сумлӑ хатӗр-хӗтӗр тупнӑ. Ҫав шутра авалхи мунча таврашӗ те. Тӗллев лартатпӑр. Ҫак пӗтӗм ӗҫсене ирттернӗ Смирнов, Федоров Давыдов та эпир ӗҫленӗ ӗҫсене тӗпчев ӗҫӗпе кӗнеке кӑларасшӑн. Пӗтӗмлетӳ кӗнеки пулать вӑл ҫавӑн пек ҫавна евӗрлӗ кӗнеке. Ҫапла та кӑҫал эпир малтан чавнӑ 16-мӗш раскопра эпир унта тупрӑмӑр канав, ров, авалхи, чи авалхи хулан территорийӗ пулнӑ пӗчӗкрех. Халӗ вӑл 26 гектар, унччен вӑл пӗчӗкрех пулнӑ. Ҫав хулана хӳтӗлемелли ров, ну, чӑвашла канав теме пулать ӑна, вӑл хӳтӗленӗ пӗчӗк территорие. Ӗҫсене пурнӑҫлама хӗвел хӗртсе пӑхни те чӑрмав кӳмест. Икӗ эрнене яхӑн кунта Тутарстан тӑрӑхӗнчен килнӗ студентсем те вӑй хунӑ. Паян вара хамӑр тӑрӑхри хастарсем те ӗҫе малалла тӑсаҫҫӗ. Камӑн алӑра кӗреҫе, камӑн вара ятарлӑ приборсем. Тӗслӗхрен, Владимир Иванов ытти чухне ҫӗр чавнӑ пулсан кӑҫал компьютерпа тата ятарлӑ техникӑпа ытларах ӗҫленине палӑртать. Тӑваттӑмӗш ҫул ҫӳретӗп археологи экспедицисенче уже. Питӗ нумай таҫта та пулса куртӑм, Тутарстанта та пулса чавса. Кӑҫалхи ҫул кӑсӑклӑ иртрӗ. Тепӗр, ну, мӗн шырамаллине, мӗн чавмаллине чавса пӗтертӗмӗр темелле ку Аслӑ Таяпара. Интереснисенчен эпир мунчана фиксировать турӑмӑр, малтанах чавнӑ та пулсан ӑна малтан фиксировать туман. Ҫӑмӑлрах ӗҫе вара шкул ачисене шанса панӑ. Вӗсен ҫӗр айӗнче тупнӑ пуянлӑха шӑлса, ҫуса тасатмалла. Вӑл шутра тӗрлӗ тӑм савӑт-сапа ванчӑкӗ, выльӑх шӑммисем, укҫа-тенкӗ. Мана кунта килӗшет. Мана ҫаксене пӗлес килет. Ӑҫта миҫемӗш ӗмӗрсенче, ӑҫта, мӗнле тунӑ. Ӗҫӗ кӑшт ывӑнтарать, но интересно. Кӑмӑл-туйӑмсем лайӑх. Тупрана кайран тирпейлӗн номерсемпе палӑртса ҫатӑрка хутаҫсене вырнаҫтараҫҫӗ. Каярах вӗсене лабораторисенче тӗпчӗҫ. Никифор Мранька чӑваш литературинче чи паллӑ ятсенчен пӗри. Ӗмӗр сакки сарлака роман авторӗ 1901 ҫулта Куславкка тӑрӑхӗнче ҫуралнӑ. Ҫавра ҫул вӑл кун ҫути курӑннӑ ялта Чӑваш тата Пушкӑрт Республикинчи паллӑ ҫыравҫӑсем пулчӗҫ. Кунта асӑну хӑми уҫрӗҫ. Савнӑ ялӑм тӑван ял илӗртет пире, ачаран выляса ӳснӗ унта килӗнсе, карталанса тӑр ташланӑ вӑйӑ картинче, яланах савса юрланӑ савӑк юррине. Пилеш ансамбле ҫӳрекенсем юрӑ хыҫҫӑн юрӑ шӑрантараҫҫӗ. Пилешкасси ялӗнче «Ӗмӗр сакки сарлака ултӑ кӗнекеллӗ роман авторне асӑнса уяв йӗркеленӗ. Никифор Мранькка ҫуралнӑранпа кӑҫал 120 ҫул ҫитрӗ. Зинаида Максимова Никифор Федоровича мӗн пӗчӗкренех астӑвать. Куславккара вӗреннӗ чухне вӗсем патӗнче пурӑннӑ та. Вӑл ҫине тӑнипех кунта асӑну хӑми уҫма палӑртнӑ. Питӗ ӑслӑ-тӑнлӑ, хӑйӗнчен ҫирӗп ыйтакан, ачисенчен те ҫирӗп ыйтакан ҫын пулнӑ. Мӗншӗн ҫак ӗҫе тытӑнтӑм-ха? Мӗншӗн тесессӗн вӑл ҫак юбилей 120 ҫул тултарни юбилей тӑрать. Ҫак шухӑш пырса кӗчӗ мана ялта асӑну хӑми уҫас тесе. Вӑл питӗ нумай поэмӑсем, кӗнекесем ҫырнӑ. Ҫавӑншӑн ӑна хисеплесе ҫакӑнта мемориал, ҫак пӳртре пурӑннӑ вӑл, ҫак пӳрт вырӑнӗнче пурӑннӑ. Граждан вӑрҫи ҫулӗсенче алла пӑшал тытса Колчака хирӗҫ ҫапӑҫнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ Мранькка ҫыравҫӑ ӗҫне драма произведенийӗсенчен пуҫланӑ. «Итлӗр», «Ильнет», «Салют», «Асту», «Аван пурӑнатпӑр» тата ытти те. Унӑн хайлавӗсемпе спектакльсем лартнӑ. Виҫӗ томлӑ «Ӗмӗр сакки сарлака» романӗ вара халӑх юратса вулаканни пулса тӑчӗ. Пушкӑртран килнӗ Николай Иванов ҫыравҫӑ хӑйсен тӑрӑхӗнчи чӑвашсем анлӑ сарӑлнӑ романа тата та пичетлеме ыйтнине, парне пек халӑхсем хушшинче сармаллине каларӗ. Мранькка тӗрӗссипе каласан, мӗн пекех чӑвашсен Шолохов пек. Лев Толстой пирӗн пӗр утӑмра тӑракан мӗнсем ҫын вӑл, ҫыравҫӑ. Вӑхӑтӗнче ӑна, может, хаклаймарӗҫ те пуль кирлӗ пек. Ҫулсем иртнӗ май халӑх пӗтӗ юратни чакмасть. Ӳссех пырать, ӳссех пырать. Халь шутлатпӑр мӗнле Шупашкарта лартмашкӑн, палӑкне лартмашкӑн, гранитран хӑйне, бюстне лартмашкӑн шутлатпӑр. Чӑваш кинора. Куславкка район хаҫатӗнче редакторта ӗҫленӗ СССР писателӗсен канашӗн пайташӗ малалла та калемне алӑран вӗҫертмӗччӗ пуль. Анчах 1973 ҫулта ӑнӑҫсӑр операци хыҫҫӑн унӑн пурнӑҫӗ татӑлать. Асӑну хӑмине уҫма хутшӑннӑ Альберт ывӑлӗпе Наталья мӑнукӗ Пилешкассине час-час килсе ҫӳренине, ҫывӑхри ҫӑлкуҫран вӑй паракан шыв ӗҫнине каларӗҫ. Никифор Мраньккана асра тытни вӗсемшӗн пысӑк чыс пулнине пӗлтерчӗҫ. Асӑну кунне хутшӑннӑ Чӑваш Енри, Пушкӑртри, Пилешкассинчи ҫыравҫӑсем йӗрке хыҫҫӑн йӗрке вуларӗҫ. Ҫыравҫӑ пек сӑнанӑ, тӗпченӗ кӑмӑл сикӗмӗсене, кун-ҫул кукрин вӑйӗсене шыранӑ, сивленӗ пусмӑр кӳрекенсене. Ҫамрӑкранпах вӑл халӑха хӗрхеннӗ, терт курнӑ чӑн сӑмахшӑн лагерьте. Анчах хӑйӗншӗн мар вӑл ӗштеленнӗ, мӗн пуррине сӑнланӑ ӗмӗрте. Вӑл пьесӑсен ӑсти, кино ӳкернӗ. Тавах сире, хаклӑ тухтӑрсем ыркӑмӑллӑх акцийӗ вырӑс драма театрне те ҫитрӗ. Сцена ӑстисем шурхалатлисене французла каҫхи апат камит лартса пачӗҫ. Спектакль пуҫланиччен ӗҫре палӑрнисене тав ҫырӑвӗсемпе хисеп хучӗсем парса чысларӗҫ. Театртан манӑн ӗҫтеш Алексей Зотиков та пулчӗ. Или нет, я все равно ей об этом скажу. О чем, о чем, о чем? Понимаешь, он признался мне, что у него есть любовница! Чего? Любовница, у тебя есть любовница, все. Чё, что такого? Какие глаза? Театрта юлашки хут хӑҫан пулнине те астумастӑп. Паян вара чунпа туллин кантӑм, савӑнтӑм, култӑм, тет васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн фельдшерӗ Лилия Асеинова. Медицина тытӑмӗнче вӑл 8-мӗш ҫул ӗҫлет. Вӗсенчен ҫулталӑк ҫурӑ кӑшӑллӑ вируспа кӗрешет. Йывӑр пулнӑ ӗнтӗ. Эпир Батыревран Шупашкарта турттартӑмӑр сколько больных. Вӗсемпе кислородпа илсе кайнӑ мӗнсемпе. За это время хамӑршӑн та хӑранӑ, вӗсемшӗн те хӑранӑ. Ҫул ҫинче хӑраса кайнӑ ӗнтӗ чӗтресе. Хастарлӑх тата ӗҫе ҫӳллӗ шайра пурнӑҫланӑшӑн Лилия Рифкатовна Раҫҫей Президенчӗн Тав ҫырӑвне тивӗҫнӗ. Кӑшӑллӑ вирус юлашки вӑхӑтра анлӑ сарӑлнӑ амак пулсан та ытти чир-чӗр те ҫухалман. Вӗсене те тимлӗх уйӑрмалла, уйрӑмах ачасене сипленӗ вӑхӑтра. Ачасемпе ӗҫлеме интереслӗ, но йывӑр. Кашни ача вӑл хӑй евӗрлӗ. И пӗр пек ачасем пулмаҫҫӗ, пӗр пек диагнозсем пулмаҫҫӗ. Хамӑр ӗҫе пӗлсе тумалла, ачасене юратмалла. Ун чухне чире парӑнтарма майсем нумайтарах, палӑртать Ольга Юрьевна. Ӑна Чӑваш Республикин Сывлӑх сыхлав министерствин Хисеп хучӗпе чысланӑ. Савӑнӑҫлӑ уява Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Вӑл ниме йӑлине тӗпе хумаллине, кулленхи пурнӑҫра усӑ курмаллине каларӗ. Пӗр-пӗрне пулӑшсан кашни ҫын пурнӑҫӗ лайӑх еннелле улшӑнмалла, палӑртрӗ республика ертӳҫи. Акатуй чӑваш халӑхӗн ӗлӗкрен пыракан аслӑ та чаплӑ уявӗ. Ҫак уява халӗ те чыслӑн ирттерни чӑваш ҫынни хӑйӗн тӑван халӑхне юратнине, мӑн асаттесен сӑваплӑ йӑли-йӗркине тытса пыма тӑрӑшнине тата хамӑра тӑрантаракан пархатарлӑ ҫӗр-аннемӗре хисепленине пӗлтерет. Ҫавӑнпа та ҫак илемлӗ уява паян та мӑнаҫлӑн ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Хӗрлӗ Чутай тата Тӑвай районӗсенче иртнӗ сумлӑ уявсене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та ҫитсе курчӗ. Ӗҫ ҫыннин канма та, савӑнма та пӗлмелле. Хӗрлӗ Чутайсем чӑвашсен йӑли-йӗркине, пурнӑҫне туллин сӑнласа парас тӗллевпе уҫӑ пӗлӗт айӗнче курав йӗркеленӗ. Несӗлсен ӗҫ хатӗрӗсем, наци тумтирӗ, капӑрлӑхӗ, тӗрри-эрешӗ пурне те тыткӑнлать. Кӑмӑл тӑвакансем наци апат-ҫимӗҫне те тутанса пӑхма пултарчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та тулли кӑмӑлпа кунти куравпа паллашрӗ, ӗҫ ҫыннисемпе хутшӑнчӗ. Авалхи йӑласене те манмаҫҫӗ кунта. Тӗслӗхрен, ҫӑм арлама ватӑсем ҫамрӑксене те вӗрентеҫҫӗ. Пӗр кин пӗлет ман килте, хӗрача ытлах тытсах каймасть. Хӗрлӗ Чутайсем ӗҫпе юрӑ-кӗвӗ уявӗнче Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен хастарлӑхне те палӑртма манман. Ятарлӑ курав аслӑ ӑрури ҫынсемшӗн те, ачасемшӗн те кӑсӑклӑ та усӑллӑ пулчӗ. Уявра яланхи пекех юрӑ-кӗвӗ те янӑрарӗ, кашнинех хаваслӑ кӑмӑл парнелерӗ. Тӑвайсем те уява анлӑ паллӑ турӗҫ. Кунти ял-йыш уява кашни ҫул пуҫтарӑнма тӑрӑшать. Ӗлӗкхи пекех тӗрлӗ йышши вӑйӑ, ӑмӑрту иртет. Уява ватти те, ҫамрӑкки те хутшӑнчӗ. Халӑх праздникӗ Акатуй. Ҫӗрпе сухапуҫ уявӗ. Ҫак уява эпир сирӗнпе пирӗн асаттесем йӑлана кӗртсе хунӑ май кашни ҫул ҫурхи ӗҫсене пӗтернӗ хыҫҫӑн уявлатпӑр. Хамӑр туса ҫак ҫуркунне вӑхӑтӗнче тума пултарнӑ ӗҫсене пӗтӗмлетсе, паллах, мухтанатпӑр малтан, карех хавхаланатпӑр, унтан малалла ӗҫлемелли тӗллевсене палӑртса, паллах, ҫав ӗҫсене туса пыма хамӑра хамӑр мӗнле каламалла шухӑшсене палӑртса ҫирӗплетсе хуратпӑр. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх ӗҫре палӑрнисене тав хучӗсемпе, парнесемпе чысларӗҫ. Ҫӗр ӗҫченӗ вара уявра та ӗҫ пирки манмасть. Техникӑсем ҫултан-ҫул ҫӗнетсех пыраҫҫӗ, ҫӑмӑллансах пыратпӑр тет. Хальчченхи пек мар. Пуҫланӑ чухне йывӑртарахчӗ, халь уже ҫӑмӑлтарах. Ака йӗркеллӗ иртсе кайнӑ, ҫанталӑкӗ пулӑшнӑ акана ирттерме. Ҫумӑр ҫуса чӑрмантарман. В основном тыр-пул акнӑ, кукуруза 250 гектар ҫинче. Пӗтӗм ҫӗнӗ техника пирӗн, кивӗ техникӑсем ҫуккӑ. Ҫавна пула та, наверное, ванса чӑрмантарман техникӑсем. Акатуйӑн тӗп тӗллевӗ – ваттисене ҫӗр ырлӑхне асӑнса, ҫут тӗнчерен ырӑ лӑпкӑ ҫанталӑк ыйтса, ырлӑхпа пурлӑхшӑн, тулӑх пурнӑҫшӑн тав туни. Ҫак ырӑ йӑлана малалла тӑсни ҫут ҫанталӑк парнелекен пурлӑха, ҫӗр ӗҫченӗ туса илекен пуянлӑха малашне те тухӑҫлӑ пуҫтарса илме пулӑшӗ, палӑртаҫҫӗ Акатуя хутшӑнакансем. Ҫакӑнпа вара пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Хальлӗхе сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Тепӗр тӗл пуличчен чипер юлӑр.